Upa le makai pawlkhat in thu a gen uh ciangin eite pen sila hi lo hi hang. Tua ahih manin sila cih loh ding hi, ci-in pawlpi mite kiang peuhah gen thei uh hi. Hih ci bang Pasian sila a suak zo nai lote pen Pasian thugen dingin a kilawm mah uh diam? Hih dotna B Muan a cih sanggampa kiang pana hong pai hi a. Tu ciangciang ahih leh Tongluan Zaitha dotnate tawh kisai hong dongte i min khatvei beek kilo ngei nai lo hi. Pawlkhatte in ah lo leng zong phamawh a sa khol lo a om hang, tam simsimte in ah lawhkhiat ding deih khol lo ahih manin ah a huam in ah i ci ettoh mai in, hong dongte min a kilo nai lo hi a. Ahi zongin ah, cik ni a kua dot hiam cih pen a vekin ah, a kiciamteh sitset hi cih tua thuzaksakna khat hong nei pak nuam ing. Pawlkhatte in ah, amah le amah kidong hinte cih khawng a, a gen zong om in, khatvei zong dawng kik ngei keng in. Ahi zongin, tua pen kua dot hiam ci a, a thei nuam i om leh maw, personal message a kikhak thei, phattuam nading om ahih leh maw, phattuam nading a om khol kei a leh bel hun bei liangin ah, hih tantan ding zong i hun pammaih zaw in cin, ahi zong phattuamna om ding ahi a leh, hong dongte a ni a kha tawh a kiciamteh hi cih tua hong zasak nuam ing. Hih tengah sanggampa B Muan in ah ama i Tongluan Zaitha tawh kisai ama i advice hong piakna ah, thudongte i min zong kihel leh cih khat hong gen a, tua zong khat veivei hi ka sa hi. Bangci ding hiam aw, hong dongte in, aw, kei dot hi ei, ci a, amau min za ngiat a, amau i theihnop thu a theih nading uh zong thupi a. Ahi zong khat veivei, tua dan a khat i dot pen a dang khat i a kawknopna khawng zong peuh na hi thei leh, kitatna khawng zong piang kha leh cih dan a i ci koih photphot hi. Mailam ah zong, a hoih zaw ding ahih leh hong dongte min zong gen theih luat hi cih tua kiphawksak masa nuam hang hi. Tua hi in hih tengah dotna ah upa le makai pawlkhat in thu a gen uh ciangin eite pen sila hi lo hi hang ci. Tua ciang tawh kisai, Mangte pau leng yes and no. Yes or no hi lo, yes and no cih ding hi. Man tua a cih dan mah in man hi ci leng zong a man thei hi a, man lo hi ci leng zong cih theih ahi hi. Man hi i cih theih nading thu in ah bang hiam cih leh sila hi lo hi hang ci. I pastor-te, i pawlpi makaite, pawlpi upate, i sila hi lo hi. Ei sila hi lo hi. Tua ahih manin ah mi pawlkhatte in ah a pastor-te uh khasum kong piaksa uh hi ci-in sila dan a zangin sun tawh zan tawh a sawl nopna peuh va sawl in, a taisak nopna peuh va taisak in, Nipi ni ciangah hoih tang kithawi sitset ding in ah a zak nop mahmah Lai Siangtho hong gen le ut lai. Ahi zong Nipi khuavak a kipan Sani ni dong le Nipi ni kikhop khit dong a utna teng va sawl in, a ut hun ciang va sam in, pastor-te pen sila taktak a a nei pawlkhat ki-om hi. Tua pen Lai Siangtho tawh kituak het lo a, tua ci kha i om a leh zong Pasian i thupha piak kai het lo ahih manin ah, i khawl ding i siate Pasian i hong piak, Pasian thuhilh ding a Pasian in hong piak ahih manin Pasian i zahtakna tawh i zahtak ding. I siate i zahtakna zahzah pen Pasian i zahtakna hi a, Pasian bang zahta zahtak i hiam cih pen i siate i zahtakna ah kilang hi cih tua zong kigen nuam hi hang. Tua hi in, hih tengah dotna ah upa le makai pawlkhat in thu a gen uh ciangin eite pen sila hi lo hi hang ci uh hi. Man mah hi, mihingte sila hi lo hi. Tua hi in ah yes, a yes lampang pan, a no lampang pan ahi a leh, a diakdiakin ah pawlpi sungah nasemte i hi a leh, sila lungsim nei ding. Bang hang hiam cih leh Jesu sila hi hang cih tua i kiphawksak nuam hi hang. A diakdiakin ah pawlpi sungah panmun nei a sia a upa hi ta kei le hang bel piangthak i hih naknak leh Jesu Khazih ka Honpa le ka Topa in ka sang hi i cih nak leh amah i Topa i hih leh ei a sila hi pah hi hang. Ama sila i ut kei a leh amah zong i Topa hi cih theih ding hi lo a, a piangthak lo zong hi mai ding hi hang. Tua hi in i pianthak taktak leh Jesu i Topa hi a, Jesu ka Topa hi i cih leh kei pen ama sila hi ing i cih theih ding a thupi ahi hi. Kam bek tawh a ci thei hi lo a, a thu, a taktak a zong i cih theih ding thupi hi. Sawltakpite lak bangah hih kammal pen Paulu in zang mun pen hi. Slave ci ngiat, maw tua, doulos hi na. I Manglai Siangtho ah a kitei tam simte ah, a tamzawte ah slave cih kammal zang nuam kei uh in tua pen a naingan yi vai tuamtuam om hi na. Slave cih nading mun tengah servant cih kammal zang uh hi. A taktakin maw servant cih pen maw, na nitha khawng pia, ahih kei leh khasum khawng pia in tua i na semsak in tua ciah amau ciah kik cih dan tua hi a, a taktakin slave, doulos, sila ahi a leh tua bangah nitha cial hi loin i pute a, mate, i tote a i kihi a, sun tawh zan tawh ni khat a nai 24 amau a ding, i neihsa i lamsate, i nikten puansilh i nuntakna nangawn amau a a kihi ahi hi. Lai Siangtho Thuciam Thak sunga doulos cih kammal a kizang pen a khiatna tua na na hi gige a, Paulu in kei Jesu sila hi ing a cih teh, kei le kei, ka nuntakna zong kei a hi kei, ken bangmah nei keng, ka hihna khempeuh ama a hi, ama deih bek sem ding, ama a ding bek nungta ding a ci ahi hi. Tua lungsim bel thu um mi khempeuh in i neih ding Pasian deihna ahi hi. Tua hi leh hih tengah, dotna ah ei upa le makai pawlkhatte in thu a gen uh ciangin eite pen sila hi lo hi hang ci. Tua hi leh, a banah, pawlpi mite, sila hi lo ahi a leh, Pasian sila suak zo lo ahi leh, Pasian thugen dingin a kilawm mah diam? Hih tawh kisai, Lai Siangtho a huam ah i et teh, pastor-te pen sila kici ngei lian lo hi. Paul in kei Jesu sila hi ing ci bek a, ahi zongin pawlpi sungah pastor tuucing i cihte, ahih kei leh bishop, ahih kei leh elder, Presbyterian te i kammal zat mate elder, bishop i ci a, elder i ci a, pastor i ci zong a huamin a kibang hi in ah. Tuate pen khatvei beek sila ci-in ah hong gen lo kawikawi hi Lai Siangtho in. Tuate pen Pasian thu hahkat taka, hong hilh i siate hi, i mai-a paite hi, i makaite hi ci-in ah Lai Siangtho in ah hong hilh hi. Tua hi in i pawlpi siate taktak pen, na sila uh hi ci-in Lai Siangtho in hong gen ngei lo hi. Upate zong a taktakin ah deacon cih kammal lian bang bel, tanu cihna hi a, tua nangawn tanu cihna hi bekin ah, sawltangzang ci mai ni, tanu sawltangzang nasem cihna hi in sila hi lo lai hi. Doulos le deacon kibang lo hi. Tua hi in upate zong sila hi tuan kei, siate hi, i makaite hi, i zahtak dingte hi. Upate, tanu dingte uh hi a, pawlpi sungah thu um mite adinga hanciam taka na a sem dingte uh ahi hi cih tua Lai Siangtho tungtawnin ah, kimu thei hi. Tua hi in tua sungah upaten thu gen thei lo hi kei, upaten evangelist sem thei lo hi kei, Lai Siangtho sungah upaten evangelist nak sep lo, Pasian nak zat lo a, a dang tampi tak zong sem thei mah hi. Ahi zongin pawlpi kem a, pawlpi mite tungah Pasian thu deihtakah a hilh ding pen, siate, pastorte hi a, tua pastorte pen Lai Siangtho in ah, sila ci lo hi cih tua kiphawksak phapha nuam hi hang. Hi in a kammalte en suksuk leng i gen ding tam peuhmah in cin, ahi zongin ah a tawpna ah bang gen nuam i hiam cih leh, i siate pen i zahtak ding hi a, Pasian thu hong hilh ding uh leh a thu i man ding Lai Siangtho i hong gen ahi hi. Amau lampang panin ah ahih leh sila lungsim nei a, Jesu Khazih in a nungzuite khe silsakin, a silsak khit teh dial tawh nulsakin ah, tua bangin om hi. Tua pen tua hun lai adingin silate i nasep hi a, Jesu Khazih in ah zong, no hih banga kong sep teh lamdang sa mah uh teh, a lamdang zong hi kha mah in, sia hong ci uh cin hi mah hi ing, na sia uh hi ing. Ahi zong kei na sia un, hih na khe uh hong silsakin sila nasep sem ka hih leh, Note zong hih bangin ah khat le khat na kihei un, na kiniamkhiat un, tua lungsim na na nei un ci-a hong hilh ahi hi. Tua hi in makaite i lungsim puakzia ding pen Jesu lungsim hi a, tua Jesu lungsim i cih pen sila lungsim, midangte na sepsakna, ahih kei leh sepsak nopna, midangte phattuam nadinga nuntakna lungsim, kiniamkhiatna lungsim, midangte kei sang hoihzaw hi, phazaw hi cihna lungsim hi a, tua Jesu lungsim, tua lungsim i neih ding Topa Jesu i hong sawl ahi hi. Hi in tua pen mipi thu um mi khempeuh i neih ding lungsim hi a, tua lungsim a nei thu um mite i makaite pen sila bel kici tuan lo hi. I vekin Jesu sila i hi a, i vekin Jesu sila i hih zah khatin sila lungsim i neih ding hi a, tua sungah kimakaihna ah pawlpi pulpit vai-ah, upate vai-ah, tua kimakaihna tuamtuamte ah makaite makai hi a, makaite sila banga i ut banga suksawl tosawl ding hi lo hi, ei sila hi lo hi cih tua kiphawksak nuam hang. Mate lian 20, tua tengah en lehang Topa Jesu in a nungzuite a nungah a na kingik kei uh, a na kitawng simsim uh, za lutlut ahih manin ah, tawlkhat khit ciangin ah kihei phei in ah, nunghei phei in ah, Topa Jesu in ah hih thu na na gen hi. Bang hang na kikupkup uh? Note a lian pen vantung kumpi gamah a lian pen kituh na hi uh hiam? Nong thei ing hi zen maw? Thei lua hi. Tua hi in a diakdiak a, a thuma ah bang om hiam cih leh, Shalomi, Shalomi hong pai, Shalomi pen Topa Jesu i nuno hi in ah, Shalomi hong pai in ah a tate gel John le James hong tonpih in, tua Jesu kiangah hong khukdin uh in ah, a deih penpen uh, a lunggulh penpen uh hong ngen uh hi. Bangci hiam cih leh, na gam nong phuh ciangin ah Topa aw, hih ka tate nih khat pen na taklam hong tusak inla, khat pen na veilam hong tusak in ci-in ah ngen lian hi. Tua pen a taktakin ah amau mihing ngah theih ding ci mai ni, Jesu zomah mihing ngah theih ding panmun a lian pen tegel ahi hi. Tulai pau leng khat vice president mun ding, khat pen secretary mun ding a ci ahi hi. Tua bang a nget ciangin ah a dang nungzui teng nuam het lo in ah heh uh in phun ngeingai uh hi. Tua leh Topa Jesu in amau kiangah bang ci hiam cih leh, Gentile-te sungah ukna neite in a mipite uh ukcip uh a, a miliante un a mipite tungah thuneihna zang uh hi cih na thei uh hi. Ahi zongin note sungah tua bang ding hi lo hi. Note lakah a lian a suak nuam mi in note nasem hi ta hen. A lian a suak nuamte nasem hi ding. Ahi hang khat hong gen beh lai. Tua tengah a lian a suak nuamte nasem, nasem a cihna doulos cih kammal na na zangin. Tua ciangin ah note lakah a masa pen a suak nuam ci, a lian mawkmawk hi lo, tua a liante sang a sang zaw tham, a masa pen a suak nuamte in note sila hi ta hen ci. A lian a suak nuamte nasem hi ta hen. Tua liatna sangin sangkah zaw ding, a nambat khatna a ut i hih leh nasem hihna sa niam tuah zaw in ah sila, nasem doulos, a lian nuamte doulos nasem, mate nasem hi uh hen. A khatna ahi nuamte, sorry, a lian nuamte deacon maw, diakonos, nasem suak uh hen. Ahi zong tua sang sangkah zaw in ah a khatna ahi nuamte nasem ciang bek tawh hi thei lo ding a, tuaksuk zaw lai ding a, doulos, sila hi ding uh hi ci-in ah, Topa Jesu in tua bangah hong gen hi. A lian nuamte sila hi ding ci-in ah tua pen thu um mi khempeuh i neih ding lungsim hi a. Tua sila lungsim i neihna ah i vaipuak bel a tuamtuam hong om ding hi. Tua vaipuak tawh kisai-a gamtat ding hi a, Pasian thu hong hilh ding vaipuak a neipa pen Pasian thu sim man lo lianga koih a, suksawl tosawl a i om a leh ei a khial hi ding hi hang. A langkhat lampang pan kei sia hing ci-a kisiasak pheuphau a, sila lungsim nei lo a, kiniamkhiat lo a, a om pheuphau a, an meh lim mahmah bek duh, a dangte duh lo, a kuang sawm nuam lo ci mai ni. Tua bang a, a kiliansak ahih leh tua pa, tua nu Pasian thu gen dingin ah qualify het lo mah ding hi ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.